Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bu geri dönüşümün ikinci videosu. Heyecanla yapıyorum artık gerçekten. Bu arada böyle sakin olduğuma bakmayın. Yeni bir kestirdim. Öğle kestirmesi yaptım. İyi geliyor spordan önce. Yani ben gerçekten iyi hissediyorum. Bazıları kendisi ayılamıyor ama yani bazı insanlar kestirdikten sonra. O yüzden onlara iyi gelmiyor ama bana gerçekten iyi geliyor. Şöyle 1 saat, 1,5 saat. O yüzden biraz böyle bir mayışmış şekildeyim. Daha pre-workout içmedim. Gördüğünüz üzere kıyafetlerim falan hazır. Evin dağınıklığına bakmayın çünkü ev stüdyo. Normal. Hızlı dağılıyor, hızlı toparlanıyor. Şimdi size yani böyle tüm günde ne yapıyorum vesaire göstermeyeceğim. Bugün sadece yani yoğunluğumuz sırt antrenmanı olacak. Ben sırt antrenmanında şu an güncel programımda karınla başlıyorum. Sırt yapıyorum. Çünkü önceki videoda karınla başlamıştım diyeceksiniz belki. O 2 gün önceydi. Yani çarşamba günü off veriyorum ben. Çarşamba günü sadece bazen kalf yapıyorum. Sadece kardiyo yapıyorum ağırlıklı olarak. Perşembe günü bugün yani benim çektiğim gün Perşembe, size paylaşacağım gün sonraki günler olacak. Bugün dediğim gibi bir karın hareketi var. İstediğimi yapabilirim, bir tane seçeceğim. Sonra sırt göstereceğim zaten hangi hareketleri yaptığımı, nasıl ilerlediğimi. Ondan sonra da benim sırt programının ardından tahmin edebileceğiniz üzere biceps vesaire yok. Yani ilk tane insan aklına geliyor ya işte sırt, biceps, göğüs, triceps vesaire. Benimkinin ardına şu anda güncel olarak arka omuz bir hareket, bir de şırak, hani bu trapezler için bir hareket yapacağız. Sadece bir hareket. Bütün program böyle. Bu arada şu an şeyi göstereyim size. Biraz dağınık ama antrenman sonu öğünü. Gerçi antrenman sonu shake'im var benim. Ben shake içiyorum. Shake gerçi yemek gibi. Hani benimki biraz daha böyle protein tozu, sadece protein tozu iç geç vesaire tarzında değil. Bildiğimiz yemek. Üstüne ondan 1,5 saat sonra değişiyor. 1,5 saat, 1 saat, 1,5 saat açtığıma göre tatlı patateste yağsız kıyma, ekstra yağsız. Bu arada hazırladım ben kendim ama öncesinde size onun için ayrı bir video çekeceğim. Ben kendim pre-workout, bu arada şurayı göstereyim. Burada tonlarca pre-workout, intra-workout, işte cluster dextrin, yani bu antrenman içinde basit şeker değil de onu sonra anlatırım. Türkiye'de maltodextrin falan var. Dextrose falan var. Yabancı ülkelerde şey var işte cluster dextrin, bilmiyorum. Biraz daha hızlı eminin versiyonu galiba. Yanlış bilmiyorsam eğer. Bak şunu göstereyim. Bu Condemned diye bir marka. Amerika markası. Pre-workout bayağı, yani buradakilerin hepsi sağlam çünkü ben pre-workoutlar konusunda birazcık hassasım. Yani bu spora başladığımdan beri pre-workout diye gidiyor işte. Denemediğim neredeyse kalmadı. Hem Türkiye olsun. Yani burada hala deniyorum çünkü burada marka çok. İnsanlar daha fazla, biliyorsunuz hani imkanı var. Daha fazla şey çıkartabiliyor. Çeşit. Ama burada da patatesleri var. Bunun içeriği bayağı sağlam. Bilmiyorum gösterebilir miyim ama şöyle acaba gösterebilirsem siz de belki duraklatıp görebilirsiniz. Şöyle oranları. Bunun içinde toplam ortalama 400 mg kafein var. Bir scoop'ta. Bayağı sağlam bir ürün. Sadece o da değil. Bir de medikal, yani böyle eczane ürünleri gibi içinde böyle kafayı direkt fokuslamayı sağlayan, biraz daha böyle etkileyen, zihinsel olarak etkileyen şeyler var yani içinde madde, yani sinefrin falan var işte. Bizde nasıl geçiyor? Türkiye'de böyle şeyler vardı ya. Efedrin falan vardı bir ara. Piyasada bayağı meşhur olmuştu. Ben de kullanmıştım. Hatta Starbucks'ta antrenman öncesinde kahve içerken arkadaşlarla onu kırıyorduk böyle tüptü galiba, öyle bir şeydi. Böyle plastik cam ama plastik cam. Onu böyle kırıyorduk, şeye döküyorduk kahveye. İkisi daha sağlam oluyor derlerdi. Bizi böyle yerler miydi bilmiyorum ama yani bayağı sağlamdı. Bunun içinde de işte o tür şeyler var. Ekstra. Yani pre-workout ürünlerinin ekstra ürünlerden var. O yüzden bayağı sağlam. Şu an burada hazırladım. Şu şekilde. Buraya bir koyayım. Bu şekilde her gün eksiksiz bunlardan böyle hazırla. Burası zaten mutfağım aşırı küçük. Zaten ev küçük. Burası toplamda herhalde bilmiyorum Türkiye'de 35 metrekare falan. Yok 35 değildir ya. 35 çok küçük oldu da. Bir böyle 50 metrekare falandır herhalde, yanlış bilmiyorsam. Maksimum o da yani. Balkonu tuvaletten büyük, öyle söyleyeyim.
Her neyse bunu çekeceğim şimdi. Ondan sonra arabaya iniyorum. Arabadan direkt, bugün solaryum yok. Şükür, o bayağı bir ekstra yük yaratıyor. Çünkü terlikle falan gidiyorum. Ayakkabımı değiştir et falan filan. Arabada bir tekrar açarım. Orada da bir konuşuruz. Ondan sonra antrenmanda görüşürüz. Evet, tekrar arabadayız. Şimdi yola koyulduk. Dün değil de belki gün video çektiğimde, yani siz şu an onu izliyor olacaksınız ben bunu çekerken. Yani ben bunu paylaştığımda muhtemelen izlemek isteyenler çoktan izlemiş olacak önceki videoyu. Onda göstermiştim belli bir bölümde böyle yolda arabayla. Şu anda da göstereceğim aynı şekilde. O gün daha fazla trafik vardı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda da yine trafik var. O videoyu izleyenler zaten görecektir trafik hakkında ne söylediğimi. Bu arada izlemediyseniz o videoyu da izleyin. Orada ne yapacağım, ne edeceğim, geri döndüm, neler yapacağım diye her şeyi anlatıyorum. Bakın göstereyim tekrar. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şurada. Hatta hadi göstereyim. Her zaman şu gözüken yerde her zaman trafik var. Her zaman. Buranın halkı bizim dolmuşçulardan, biliyorsunuz sarı dolmuşçu var ya, onlardan eğitim alması lazım. Benim bir tane arkadaşım vardı. O da muhtemelen arada sırada izliyordur. Desteklemeye çalışıyordur herhalde beni. Neyse, Mahmut diye, onunla hep konuşurduk şey diye. Bunlardan insanlar bunlardan ders almalı, eğitim almalı diye araç sürme eğitimi. Çünkü ya sürücülük eğitimi. Çünkü adamlar gerçekten manyak gibi kullanıyorlar yani. Muhtemelen herkes biliyordur. Onlar dünyanın en iyi sürücüleri yani. Yarışçılar da kimmiş? Şimdi sırt antrenmanı yapacağım. Orada her şeyi çekmeye çalışacağım. Umarım yine 1 saatlik bir video olmaz. Bunun dışında arkadaşlar yapabilirsem yakın zamanda gün içinde ne yiyorum? Off gün hem de antrenman günlerinde farklı çünkü farklı karplar falan var. Yani küçük farklılıklar var ama tabii ki farklı. Kullandığım şeyler farklı, yemeğin yanına eklediğim çıkardıklarım farklı vesaire. O yüzden ikisini de çekmeyi düşünüyorum. Neyse, antrenmanda görüşmek üzere. Şimdi ben müziğin sesini fullleyeyim. Birazcık motivasyon kasayım. Zaten ona ihtiyacım var. Yemek yok, bir şey yok. Ölüyoruz acımızdan. Orada görüşürüz. Karınla başlayacağım. Ben genelde bu ara direkt makine crunch'ı kullanıyorum veya bu kabloyla cable crunch yapılıyor ya. Genelde bu ikisi arasında dönüyorum. Diğer hareketleri pek bilmiyorum. Ben kendim rahat hissetmiyorum. Konforlu hissetmiyorum. O yüzden bu benim için şu ana kadar en iyisi ve gerçekten iyi geri dönüş aldım. O yüzden seviyorum ben bunu. Siz de bilmiyorum, karın çalışıyor musunuz? Karın çalışanlar için söylüyorum. Antrenmandan önce bir denemelisiniz bence. Gerçekten etkili oluyor. Hem ısınmanız açısından hem de biliyorsunuz kor ve kalça bölgesi bütün hareketlerde devreye giriyor. Bence kesinlikle bir deneyin derim. En azından sadece bir günden bahsetmiyorum tabii ki. Ama en azından böyle 1-2 hafta falan bir denemelisiniz. Her neyse, bir ısınma seti yapalım. Bu kadar yeterli. Bunları zaten tekrar saymıyorum. Adı üzerinde ısınma seti. Nasıl iyi gidiyorsa, yani nasıl iyi hissediyorsam o şekilde. Enerjimi de harcamamaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi sadece ısınma seti. Isınma setlerinizde enerjinizi de harcamayın. Yoksa ana setinize, özellikle bulk döneminden bahsediyorum. O çok daha önemli. Çünkü o zaman kas kazanımı evresi ve kendiniz performansınızı en iyi göstereceğiniz dönem. Kattan bahsedemem. Çünkü katta da tabii ki aynı eforu sarf ediyoruz. Sadece daha az yemekle, daha fazla efor, daha fazla kardiyo ile vesaire. O yüzden vücut biraz direnci düştüğü ve ister istemez gücü düşüyor. İlk başta üst bölgeden, sonra alt bölgeden, genelde böyle oluyor çoğu insanda. Ben de kendim fark ediyorum zaten haftalardır. Ancak sorun yok. Yine de aynı performans sergiliyoruz. Ama tabii dediğim gibi bulk gibi olmuyor. Enerjinizi saklayın. Saklayın derken tekrar söylüyorum, karıştırılmasın. Performansınızı working setlerde tamam bu hafif o zaman performans sergilemeyin falan filan diye bir şey yok.
performansınızı her zaman sergileyeceksiniz. Her sette. Sadece şimdi top set şeklinde çalışan yani en ağır kiloya çıkmak için ısınma yapan insanlarda yani insanlar için söylüyorum. Girip bütün enerjinizi ısınma setlerinde tüketmeyin yani. Küçük küçük ağırlığı arttırın. İşte geri geldi 10 tekrar, 12 tekrar, 15 tekrar neyse artık nasıl hissediyorsanız. Gidip böyle ağır kiloya takıp gerçek bir working set gibi yani bir antrenman seti gibi yapmayın. Yani ben öyle tavsiye ediyorum. En azından genç arkadaşlara. Bakın mesela şu an bir iki aşağı koydum. Bilmiyorum yani kiloya da bakmıyorum kaç kilo. Bu iyiydi. Bakalım nasıl hissedeceğiz bugün antrenmanda. Biraz daha ağır alacağım. Bunda bakacağım. Bu benim hissetme setim olacak. Hani bahsetmiştim önceki videoda. Feeder set. Yani burada böyle söyleniyor. Hani top setinize yani en ağır kilonuzu tabii en iyi formda yapacağınız en ağır kilodan bahsediyorum. Yani yoksa paldır küldür yapacağınız en ağır kilodan değil. Sonuçta biz ağırlık kaldıran insan yani teknik olarak ağırlık kaldırıyoruz evet ama ağırlığı bir yerden A noktasından B noktasına götürmeye çalışmıyoruz. Yani kas geliştirmeye çalışıyoruz. Bütün stres de kasın üzerinde olması lazım. Yoksa herkes ağırlık kaldırır. Yani benim babamı getirsem buraya kendisi 71 yaşında falan. O da muhtemelen bir şekilde kendine göre bir ağırlık kaldıracaktır. Yani ama A'dan B'ye götürmek değil amaç. Özellikle diyorum sana size bu genç arkadaşlar için söylüyorum çünkü bir sürü dediğim gibi hani bilgi çok. Kendiniz için doğru olanı bulmanız lazım. Hani ben demiyorum ki benimki tek gerçek. Yani ben söylüyorum bu doğru %100 doğru başka gerçek yoktur falan demiyorum ama bu şekilde olmasa lazım. Yani sonuçta kas geliştiriyoruz. Tabii amacınız vücut geliştirmeyse. Bakalım. Bu dediğim gibi bu ağırlığı bulmamdaki son set. Bundan sonra ağırlığımı bulup top setimi yapacağım. Tabii ki ağırlık takibi de yapıyorum. Bunu bir vlog hani şey olarak hani bir not defteri olarak tutmuyorum ama kendim bunu izleyebiliyorum. Çünkü kendi antrenmanımı takibindeyim. Yani hani boş boşlara gelip hani tamam bugün bunu veya hadi tamam bu hareketten sıkıldım diğer hareketi yapalım falan yapmıyorum. Bu konuda konuşacağım. Şunu yapayım bir. Okey. Bence bir tane daha ara alsam benim için bu yeterli çünkü hissediyorum hani düzgün formda yapmam için ve karnımı hissetmem için. Yoksa dediğim gibi daha ağır alırsam muhtemelen omzumu, belimi, sırtımı her şeyimi kullanacağım. O da dediğim gibi karın mı çalışıyorsun yoksa sırt mı çalışıyorsun belli değil. Veya artık biceps mi neyse artık her şeyi kullanıyorsun yani gereksiz ağırlığı alırsan. Lütfen kasın üzerinde stres yaratmaya bakın. Yani eklemlerinizi kullanarak ağırlığı ittirmeye veya çekmeye çalışmayın. Yani amacımız o değil. Bir top seti yapalım. Bu ağırdı. Ne diyordum? Bu arada ilk 3 videomdu galiba. Orada bulk sezondaydım zaten. Zaten tipimden de, vücut şeklimden de her şekilde kamerada da olsa net şekilde belli oluyordur yani. Çünkü hani suratımdan bile öyle. Çünkü orada bayağı bir yani 116-116,5 kiloydum galiba. Tabii ki güç inanılmaz seviyede. İyileşme hızı inanılmaz seviyede. Eklemler inanılmaz seviyede. Yani squat'ta onca kilolara giriyorsun. Hiç dizde ağrı yok, bir şey yok vesaire. Şimdi kendimi zorlayacağım. Aynı ağırlıktan bahsetmiyorum. Kendimi zorlayacağım. Aynı ağırlığa girsem muhtemelen kendimi patates ederim. Her neyse. Şimdi burada back off set yapacağım. Sırt antrenmanında görüşürüz. Evet. İlk hareketteyiz. Şimdi barbell row yapacağım. Gördüğünüz üzere zaten direkt belli oluyor. Ama benim ilk hareketim bu arada. Ben bunu reverse grip yani underhand grip yapıyorum. Bu şekilde yani ters tutuş. Çünkü sırtımın kanat bölgesine vurmasını istiyorum row'u yaptığımda. Biliyorsunuz
normal tutuş yaptığınızda hani düz bir tutuş yani her zaman herkesin yaptığı düz tutuş var ya, sabit. Onu yaptığınızda ister istemez biraz sırtın üst bölgesini, üst iç tarafa hissediyorsunuz. Yani gerçi bunu hani çok fazla detay yapamazsınız, detaylandıramazsınız ama mümkün olduğu kadar hani şey gibi düşünün. Incline chest ve flat chest var ya, işte düz chest yapıyorsunuz, bir de incline yapıyorsunuz, bir de decline yapıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Çünkü yani göğsün 3 bölgeye ayırmak böyle tık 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 hani %100 şekilde mümkün değil, ama biz yine de oralara vurmak için şey yapıyoruz, hani angle'ı, bu açıya ayarlıyoruz. O yüzden aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Yani sırtların biraz daha böyle, sırtın alt bölgesi, alt ve orta sırt diyorum pardon, alt ve orta kanat bölgesine vurmak için ben ters tutuş yapıyorum. Zaten yaptığınızda, denerseniz eğer, yeni başlayansanız veya işte genç yaştaki arkadaşlara söylüyorum, anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Direkt olarak zaten kanatlarımda hissettim. Yani dediğim gibi dar tutuş, dar dediğim yani inanılmaz dar değil ama dar ve reverse grip, yani underhand grip, ters tutuş yaparsanız kanadı biraz daha hedefleyeceksiniz. Eğer normal tutuş yaparsanız, normal herkesin kullandığı tutuş yaparsanız biraz da yani yine dar yapabilirsiniz. Yine kanatları hedef alır ama muhtemelen iç bölgeyi daha fazla hissedeceksiniz. Yani bu trapezin alt kısmını, yukarı sırtı daha fazla hissedeceksiniz muhtemelen. Ama daha çok iç tarafını, dış tarafından bahsetmiyorum. Güzel. İyi de. Bu biraz daha dediğim gibi underhand yaptığınızda kanatların alt kısmına vuruyor ama kanatların. Eğer genel bir thickness, kalınlık istiyorsanız sırtta, onun için bu arkadaşı normal tutuşu, yani avuçlar aşağı bakacak şekilde tutuşta yaparsanız genel sırt kalınlığını hedeflersiniz. Ama dediğim gibi benim eksik bölgem biraz daha kanatlarıma doğru olduğu için sırtımı bir bütün olarak düşününce benim kanatlar çok geride. Dediğim gibi çalışıyoruz ama genetik meselesi. Tabii ki dediğim gibi bazen tam odaklanamıyorsun. Aynı şekilde muscle mind connection, hani bu kas zihin bağlantısı en önemli unsur. Bence öyle, yani ben öyle düşünüyorum. Bunu ilkten sağlamanız için, o yüzden aslında warm-up set sadece sizin sakatlanmayın diye değil, bir de üzerine bu kas zihin bağlantısı yaratmak için yapılıyor. Aslında iki amacı var. Dediğim gibi bunu da sağlamanız lazım. O yüzden ısınma setlerinizi illa aynı harekette yapmak zorunda değilsiniz. Diğer hareketlerde, ama aynı kas grubuna vuracak diğer hareketlerde de yapabilirsiniz. Çünkü o çok iyi kas zihin bağlantısı sağlıyor. Yani en iyi hissettiğiniz hareket. Ondan sonra gelip ana setinizi vurmak daha mantıklı. Bir deneyin isterseniz, özellikle yeni başlayanlar. Çünkü bilimsel bir şey zaten bu. Hani günümüzde de bayağı meşhur bir şey. Şimdi 2 plaka takacağım. Onda nasıl hissediyorum bakacağım. Dediğim gibi güç düşüklüğü çok fazla, özellikle üst bölgede. Bakalım nasıl gidecek. Zaten sırtı çok güçlü olan bir insan değilim. Hani bacaklar yine okey ama dediğim gibi sırtta bakalım nasıl gidecek, bir görelim. Çok iyi. Güzel. Bence zorlasam 2,5 plaka yapar mıyım? Yaparım bence. Bakalım. Bunu deneyelim. Ya 2,5 plakayı bu arada top set olarak yapacağım. Söyleyeceğim şeye gelecek olursak, Versa Grip. Bunu Amerika'dan sipariş ettim. Kanada'da bile satılan yerde yok. Yani bulamazsınız. Bulsanız da hani genelde tükenmiş oluyor. Bunlar Amerika menşeili. Bayağı sağlam. Dünyanın en iyi Versa Grip'leri. Versa Grip dediğim arkadaşlar, göstereyim hatta yakından. Bu üçgen şekilde hem bileğinizi saran, hem bilekten sarıyor, hem de böyle kıskacı var. Yani kancası. Hani bu bildiğimiz strapler var ya, sırt antrenmanlarında kullandığınız. Onların aynısı ama bu daha çok böyle sağlam bir materyalden olduğu için inanılmaz şekilde tutuş sağlıyor. Özellikle sırt antrenmanlarınızda benim gibi forearm'ı, yani ön kolu
o brachialis kısmı baskın insanlarsanız, ki benim öyle, benim orası sırtımdan daha fazla gelişiyor. Muhtemelen geçmişte yaptığım hatalı sırt egzersizlerinden falandır veya deadliftlerden falan, bilmiyorum. Neye vurursanız artık. Ama bence denemelisiniz. Bir deneyin. Bütçeniz yoksa ayrı mesele. Elinizde ne varsa kullanın, ama dediğim gibi sırt antrenmanlarında forearm'ı izole etmek, yani forearm'ı devreden çıkarmak, tamamıyla çıkarmak neredeyse imkansız. Bazı egzersizler var tabii ki forearm'ı belki daha az vuran, ama sonuçta bir barbell row, bir dumbbell row, işte row hareketlerinin sağlam, temel, eski old school tarzlarını yapmanız gerekiyor, doğru mu? Yani her ne kadar makinede kullanıyor olsanız antrenmanlarınızda bir free weight olması lazım ki, yani ben öyle düşünüyorum, bu benim inancım. Kaslarınız gerçekten old school'lara bakın yani. Ben de old school tayfadanım. Ben aslında ikisini mix yapmış taraftayım. Neyse, onu tamamen izole edemeyeceğiniz için böyle şeyler, strapler kullanmanız şart. Şimdi 2,5 plaka yapacağım. Bakalım nasıl gidecek. İki buçuk plakayı yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi güçsüzüm. 2 plakada bile hani dediğim gibi herhalde 10 tekrar nizami 8-10 tekrar çıkartırım. Dediğim gibi amacım top sette 6 ile 10 tekrar çıkarmak. O yüzden buraya bir çeyrek plaka, yani yarımın yarısından biraz daha fazla gibi bir şey neyse taktım. Yani iki tam plaka ve çeyrek plaka iki tarafta. Ağır. Dediğim gibi bahane değil ama elimden gelen performans. Şu anda dediğim gibi 116 kiloydum. 116,5 kiloydum. Benim en çok çıktığım, en yüksek çıktığım kilo. Mümkün olduğu kadar temiz şekilde tabii ki. Şimdi tabii ki form göstermeye yavaş yavaş, dediğim gibi videoda başlayacağım yavaş yavaş. Geliyor. Daha hani bir normal rutin videoları çekelim. Evet. Dediğim gibi bu egzersiz bayağı güzel. Bunda da amacımız, yani benim programımda amacım bir tane lat pull down hareketi yapmak, ancak kanatlara vuracak bir şey. Kanatlara vuracak bir hareket. Evet, tipik olarak geniş tutuş, hani herkes diyor ki kanatlara vurur. Doğru, vuruyor ama aynı zamanda iç tarafa da vuruyor. Biraz eğim aldığınız için dümdüz yapmıyorsunuz sonuçta. Hani bu harekete biraz eğim aldığınız için geriye doğru ister istemez sırtın üst iç bölgesine de vuruyor. Daha doğrusu daha çok iç bölgesine. Kanatları da hissediyorsunuz tabii. Ben hissediyorum şahsen yaptığımda. Ama dediğim gibi bu ben de en azından kendim için close grip, bildiğimiz V bar var ya. Her yerde var zaten. Onunla kanatlarımı daha iyi hissediyorum. Bunda amacım zaten bir lat pull down hareketinde ikinci hareketim kanatları hedeflemek. O yüzden dediğim gibi benim programımda olan bir şey. Siz de hedefinize göre ilerlemeniz lazım. Gerçekten güzel bir kanat hareketi. Biraz forearm'a vuruyor ama dediğim gibi eğer ki doğru strap kullanıyorsanız, strap kullanmayı da biliyorsanız ayrıca, dediğim gibi illa versa grip olmasına gerek yok ama versa grip onun için icat edilmiş zaten. Biraz daha forearm'ı ortadan çıkarmak için. Bende 3 tane tür var. Türkiye'de bıraktım, hatta annemlerin evinde falan şey var. 3 tane şey var. Ayrı ayrı gripler var. Ama versa gripi hayatım boyunca devamlı anlamda ilk defa kullanıyorum. Tabii ki Türkiye'de kullanmışlığım var daha önce. Ama o zaman dediğim gibi daha yeni başlardaydım. Yeni tecrübe ediniyordum ve hani yeni tecrübe edinirken insanlar bunu takmıyor. İnsanlar şey takıyor daha çok. Hani ben de öyleydim. Herkes öyle. Eğlenmeyi, hani biraz daha böyle kasta pump istediğim, pump'ım olsun. Hani ileri değil de biraz daha doğrusu şey değil de kas gelişimine uzun vadede değil de biraz daha böyle o anlık eğlenceye bakıyor. Tabii ki herkes öyle. Ben de öyleydim. Muhtemelen en top seviye vücut geliştirmecilerin hepsi aynıdır muhtemelen. Evet. İkinci
Working set. Ben şimdi bundan sonra bir ağırlığı daha takacağım. Muhtemelen yarı stack olacak. Ondan sonra bir bakacağım nasıl hissediyorum. Eğer ki o benim top setim değilse daha fazla arttıracaksam, yani dediğim gibi aslında feeder set yapıyorum. Daha fazla arttıracaksam o zaman bırakacağım. 2-3 tekrar 4 tekrar yapıp sonra dinlenip top setimi icra edeceğim. Eğer ki dersem ki yok bu benim top setim, bunu devam etmem lazım, o zaman hiç kesmeyip direkt top seti hamlayacağım. Bu şekilde yapacağım. Evet. Muhtemelen bu benim top setim. Daha ağırına gitmeyeceğim. Bakalım nasıl gidecek. Okey. Parçaladı vallahi. 2 plakayla başladım. İlkten ısınma seti. Ondan sonra bakalım 3 plakada falan nasıl olacak. Bir hem tek tek yapıyorum bu arada. Yani ilk sağ, ondan sonra sol şeklinde. Bakalım nasıl gidecek. Hemen solu geçelim. Bir tık bunu yukarı çıkaracağım koltuğu. Çünkü koltuk biraz aşağıda kalmış. Dediğim gibi zaten ısınma setini sadece ısınmak için yapmıyoruz. Söylemiştim bunu zaten. Bir de bunu yapalım. Evet. Güzel. Artırabiliriz. Bu ısınma setiydi. Şimdi 3 plaka deneyeceğim. 3 plakada eğer hala hissediyorsam ki daha fazlasını girerim. Yani 3.5 vesaire. O zaman 3.5'a çıkıp top seti yapacağım. Fena değil. Dediğim gibi bazı hareketlerde hala gücüm var. Ama tepik row'larda falan ister istemez biraz daha temel egzersizler olduğu için ister istemez gücün düşüyor. Bir 3 plaka takalım. Nasıl gidecek bir görelim. Evet. Fena değil. Okey. Bundaki amacım tamamen geniş tutmak. Bu sefer darla işimiz yok. İç bölgeyi ve üst sırt bölgesini hedefliyorum. Yani dirsekler aslında biraz daha vücuda yakın değil. Çünkü vücuda yakınlaştıkça biliyorsunuz kanat bölgesi daha fazla aktifleşiyor. Vücuttan uzaklaştıkça, yani açık yaptıkça daha fazla iç bölgeye vuruyor. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. O yüzden ona göre programlarınızı düzenleyin. Bir deneyelim. Bir ısınma seti yapalım. Görelim.
Sanırım bir küçük dediğim gibi çeyrek plaka daha ekleyeceğim. Yani 2 plaka bir de 35 oluyor burada. Yani ne oluyor? İşte hani bizde 20 kilo oluyor ya bir plaka, 20 kilo değil mi? İşte şey gibi düşünün. 15 gibi düşünün, 15 kilo. Oh. Gerçekten ağırmış. Şimdi gördüğünüz üzere dirseklerimi açık yaptım. Zaten iç kısmını direkt hissettim. Trapezlerin hemen altı yani. Üst sırt. Açık dirsekleri açık yapıyorum ki daha fazla üst kısmı, sırtın üst kısmını hissetmek için üst ve iç kısmını. 2 plakayla devam edeceğim. Bunda back offset yapacağım. Ondan sonra diğer harekette görüşürüz zaten. O hareket de keyifli olacak. Ben bunu kullanıyorum. İsmi ne haltsa artık. Bununla hareketi bitireceğim. İlkten bir ısınma seti yapayım. Bakalım nasıl gidiyor. Bunu uzun zamandır yani bu gribi kullanmıyordum. Reverse grip şu an bu elimdeki step'i aldıktan sonra bu daha mantıklı. Gördüğünüz gibi bunda biraz daha normale göre, normal ilk başta yaptığım harekete göre ikinci hareket vardı ya işte V-bar mı oluyor? Yani V-bar pull down'da close grip. Onda yaptığımda mesela biraz daha az arkaya yaslanıyordum. Yani biraz daha öne doğruydum. Hafif yaslanıyordum. Bunda biraz daha fazla yaslanıyorum çünkü dediğim gibi zaten hareketin mekaniği düşünün yani. Böyle yaptığınızda ister istemez çekiş böyle biraz daha dirsekler arkaya doğru gittiği için hani şu hareket gibi biraz daha rolmusu gibi gittiği için arkaya yaslandığınızdan dolayı ister istemez sırtın zaten iç bölgesini vuruyor. Geniş tuttuğunuzda da sırtın üst bölgesini vuruyor daha çok. Dediğim gibi yani bunlar birleşince istediğim bölgeye vurmuş oluyorum. Ama dediğim gibi ilk başta en önemli olan şey hareketin seçiminden bir önceki ilk step sizin kas zihin bağlantınız. Şimdi top setime gireceğim. Top sete yaptıktan sonra dediğim gibi yine aynı stil devam ediyor. Bir ağırlığı seçeyim. Ondan sonra top sete görüşürüz. Yarım tekrarları da elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bu benim top setimde. Sanırım 7 tekrar çıktı tam tekrar. Burada şimdi bir %20, %30 ağırlığı düşüreceğim. Ondan sonra dediğim gibi maksimum tekrar. Zaten back off'un mantığı o. Maksimum tekrarla. Çünkü kası artık yoruyorsun, bitiriyorsun. Ondan sonra maksimum tekrarla. İlkten hazırlıyoruz. Sonra bitiriyoruz. Yani vuruyoruz. Sağlam. Yani şoka sokuyoruz. Ondan sonra back offset'te cilasını yapıyoruz. Bitiyor. Güzeldi. Zaten güzel hissettiren kısmı ne biliyor musun aslında ondan sonra bu hareketi yapmak veya işte dediğim gibi yani arka omuz eklemek aslında mantıklı. Neden? Çünkü kendiniz zaten sırtın üst kısmını çalıştırdığınız için ister istemez. Yani ben özel olarak odaklı olarak çalışırım ama hani siz genel sırt çalışsanız bile zaten o bölge çalışıyor. Hani ben sadece daha fazla izole etmeye çalışıyorum. Her neyse bunu yaptığınızda ister istemez oraya yani hem arka omuzu çalıştırıyorsunuz tabii. Özel zaten hani fokus aldığı yani odaklandığı kısım orası arka omuz. Ama siz sırtın üst iç kısmını da hissediyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani aradan aslında bunda tekrar bir cila yapmış oluyorsunuz. Üstünden geçmiş oluyorsunuz. Şimdi ben 2 set ısınma yaptım.
Bu ikinciyi de size gösterdim. Şimdi bir tık daha ağır gireceğim. Bu deneme, bunu niye indiremiyorum şu an ben? Deneme setim olacak. Çünkü burada şey varmış. Ondan sonra tab setimi seçeceğim. Tipik her harekette yaptığım gibi. Evet, bu muhtemelen hafif olacak. Yani ortalama. O yüzden muhtemelen 4 takacağım. 4'te hissetmeme göre üste çıkacağım veya 4 ile tab setimi yapacağım. Dediğim gibi iyi hissetmek istiyorum. Amacım bu. Bir set daha ısınma seti yapacağım. Tab sette görüşürüz. Evet. Selam verdim de en samimi arkadaşım burada. Onunla bir tane video çekeceğim. Gelecek. Eve geldim arkadaşlar. Maalesef arabada kapanışı yapamadım çünkü diğer kamera elimdeydi. Bu büyük olan kamera, yani antrenmanlarımı çektiğim kamera. Bu şu anki çektiğim vlog kamerası bende değildi. O yüzden de mecbur eve sakladım, yani eve bıraktım. Çünkü bunu kullanmam lazımdı. Onda o açıyı sağlayamıyorsun hani çok büyük olduğu için. Hem de gerçekten yorulmuştum. Geldim eve, duşumu aldım, yemeğimi yedim. Diğer öğünleri hazırladım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, bana destek vermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.